lwali. Ay abuhali, ma d taɛrabt tḥefḍeḍ, legrad-ik ad yali, d lewzir ad teqqleḍ. Ili d directeur, ttxalaḍ procureur, d jjuj yettekkan. Ma tukreḍ d ankur, ad k-beddlen amkan. Akka i d Lezzayer, ay amendayer, ay amendayer, akka i d Lezzayer. Ili d député, ad fell-ak neḍḍuṭi, gerrez kan lecɣal. Newḍer i Faṭi, taqendurt-iw d rɣal. Ili-k d lminist, iberrun i wallen-is, yeqqaren kan wi. Lkunt-ik di la Suisse, ma yella terwi. Ama tebɣiḍ axir, ili d kununir, xdem kudiṭa. Ccɛeb ur nezmir ad tḥekmeḍ ṭelṭa. Akka i d Lezzayer, ay amendayer, ay amendayer, akka i d Lezzayer, akka i d Lezzayer, ay amendayer, ay amendayer, akka i d Lezzayer, akka i d Lezzayer, ay amendayer, ay amendayer, akka i d Lezzayer, akka i d Lezzayer, ay amendayer, ay amendayer, akka i d Lezzayer, akka i d Lezzayer, ay amendayer. Dda Sliman. Oui. D akka aql-aɣ nekcem-d ɣer yiwet n tḥanut, la pizzeria. Tzemreḍ akka ad aɣ-d-tesfehmeḍ amek tesdukleḍ ccna, tizizwa, la pizzeria, mačči d yiwet, tesxelṭeḍ-tent akk. Mačči ala tizizwa, yella wayen nniḍen daɣen. D acu i yellan nniḍen? Aṭas i xedmeɣ l'agriculture, presque ɛeddaɣ-d fell-as en général, ulaḥ d ayen llupiɣ akk. Mais ggriɣ-d di tzizwa, mbeɛd si tzizwa uɣaleɣ ɣer la pizzeria, axaṭer nekk ḥemmleɣ ad xedmeɣ ala tiẓidanin. Ad xedmeɣ tizizwa d yislaman, tura nuɣal-d ar pizzeria, yella lgaṭu, tella la crème daɣen taẓidant. Ncallah tiẓidanin kan ad nxeddem. Et est-ce que ccna, la chanson, tɛiceḍ zik-s neɣ d keččini i tt-ittɛicin? Nekkini ur lliɣ ara seg wigad iɛicen ccna, axaṭer lukan d ay ɛiceɣ ccna, tlaq ad xeddmeɣ les galas, ad xeddmeɣ timeɣriwin, mais annect-agi xḍiɣ-tent nekkini. U seg wasmi bdiɣ ur ruḥeɣ ara ad cnuɣ akken ad ɛiceɣ yes, axaṭer seg wasmi lliɣ di Fransa, lliɣ cennuɣ, mi lliɣ xeddmeɣ. Ur ttkileɣ ara ad ɛiceɣ s tgiṭart. Lukan ay yehwa ad ɛiceɣ s tgiṭart, puisque qqaren-as yettemcabi ar Sliman Ɛazem, ur tlaq ara s répertoire n Sliman Ɛazem kan ad ɛiceɣ. Ad xedmeɣ ameɣraw n Sliman Ɛazem, ad xedmeɣ les galas n Sliman Ɛazem, ad ɛiceɣ. Mais non, je suis contre ce principe. Ladɣa mi d-tbedreḍ akka Sliman Ɛazem, fell-as yeɛfu Rebbi, di tallit tamezwarut mi teffɣeḍ ɣer Fransa, dinna waqila i tessneḍ Sliman Ɛazem. Amek yeɛni timlilit yid-s? Tusa-d kan akka neɣ d kečč i inudan fell-as? Asmi nudaɣ fell-as, axaṭer mi wwḍeɣ ɣer din armi waḥed aseggas d nneṣ akken i d wamek i mlileɣ yid-s. Ṛwiɣ fell-as aqellun, mais netta axaṭer yella, am akken teẓriḍ ahat, yella yezdeɣ di Toulouse, même pas di Toulouse, di berra n Toulouse, isem-is, d afilaj amecṭuḥ, isem-is Moissac. Armi d yiwwas akkagi, axaṭer netta yettruḥu-d, ixeddem une tournée di Paris. Uɣalen wwin-iyi-d lexbar-as, yettqeṣṣir deg yiwet lqahwa, uɣaleɣ ruḥeɣ ɣur-s, ẓriɣ-t-id. Adɣa mi truḥeḍ ar ɣur-s, ɣer lqahwa-nni, tufiḍ-t yettqeṣṣir, ma tecfiḍ anta taɣect i tent-tufiḍ ad tt-icennu imir? Tagi d yiwet n lḥaǧa ur tettuɣ ara yakk. Mi wwḍeɣ ɣer din, yella yettqeṣṣir di l'11e deg yiwet n lqahwa akkenni, mi wwḍeɣ zdat tewwurt, ufiɣ-t-in icennu taɣect, mi d-mmektiɣ weḥd-i ad ttruɣ. Dɣa ula d nekkini uɣaleɣ ad ttruɣ. Ula d nekkini uɣalen-d imeṭṭawen. Yesruki-d, dɣa ad nfaṛes tagnit, Dda Sliman d yiwen ucennay, d yiwen unaẓur i d-yewwin aṭas i ccna n teqbaylit, neɣ ala, a Dda Sliman nniḍen. Sliman d Sliman. Nekk ad d-iniɣ, le grand mérite n Sliman Ɛazem, c'est d'avoir introduit la chanson kabyle dans les foyers kabyles. Axaṭer c'est grâce à lui i uɣalen tura ttḥessisen-aɣ i nekkni deg yexxamen, axaṭer Sliman Ɛazem d yiwen i d-yezzaknen belli mačči ccnawi d leqbaḥa, belli ccnawi d ayen nniḍen, yezmer ad yesseɣer atmaten-is s ccnawi, d annect-agi i d-yewwi Sliman Ɛazem di tezlit n teqbaylit. Tenniḍ-d akka a Dda Sliman. Sliman Ɛazem, fell-as yeɛfu Rebbi, d win iskecmen ccna s ixxamen. S ixxamen. Axaṭer uqbel akken i llan les jeunes, nekk cfiɣ-d akka lliɣ d aqcic d amecṭuḥ, ttruḥuɣ nekk d les jeunes lweqt-nni imir-nni, ttruḥun berra, berra ufilaj akka, axaṭer nekk kkreɣ-d deg Waɛraben, ttruḥun ar berra ufilaj akka, akken ad cnun ddaw tqenṭyar. Yella ccna, win icennun d'ailleurs, mi ga ssufɣen-t akk seg ufamil, ur d-itenneḍ ara ɣer tfamilt, yella d lɛib. Keččini di tallit-nni tebdiḍ ccna, ma nekcem-d akka tura ɣer wass-a, d acu n tekti i tzemreḍ ad tt-id-tefkeḍ ɣef icennayen akka n tura, wagad ila d-yettalsen, ila yettɛawaden i tuɣac, i tezlatin n wiyaḍ, qqaren yal yiwen mi yebɣa bnadem ad d-yifrir neɣ ad d-yali, ad ak-yini ad as-rreɣ tajmilt i ucennay-agi, neɣ ad d-ḥyuɣ taɣect. D acu-tt takti-inek keččini ɣef waya? Annect-agi dɣa yeqwa fell-as umeslay taggara-agi aṭas, wa fennan aneggaru i walaɣ di BRTV ihḍer-d f annect-agi, d Lewnis Ayt Mengellat, dɣa que je salue en passant i qqaren. Mais il m'a semblé qu'il s'est un peu emporté akkenni. Yesɛa lḥeqq, ma yezɛef cwiṭ ɣef wigi yettɛawaden akk leɣna. C'est vrai, ils exagèrent, mais walaɣ aṭas i d-ihedṛen fell-as, ur d-fkan ara bien, iwerra-yi Rebbi, ur d-fkin ara la réponse ilaqen i la question. Axaṭer le premier des responsables deg wannect-agi, c'est bien l'Office national des droits d'auteur. D ayen isehlen akk, lukan i sen-yehwi ur qebblen ara takasiṭ ad tenz, mebla ma tella l'autorisation des auteurs. Du propriétaire de l'œuvre. Voilà, du propriétaire de l'œuvre. Axaṭer ma yella akka yesɛa lḥeqq Lewnis mi s-yenna tura ad uɣalen yakk ad cennun, ad uɣalen yakk ar tuɣac n Crifa, d Sliman Ɛazem, d Lḥesnawi, ad qqimen ad ddewren kan din, y a pas de création yakk. Bon, mačči d les jeunes i yuli ḥedd, ce n'est pas tous les jeunes qui font ça. Llan kra n yilmeẓyen, axaṭer llan daɣen qqaren taɣect n Leqbayel, c'est vrai, il y a une grande régression, mais bac ad s-inin belli temmut, ikcem-d ṛṛay ar dagi, et ainsi de suite, nekk, je pense pas. Llan wigad yettruẓun iqerra-nsen, et puis il y a un tas de choses daɣen, la conjoncture, 10 snin iɛeddan akkenni, xwan les problèmes, nekk, je pense que ahat balak ur nettɛeṭṭil ara ad d-nini ujdid di les jeunes-agi, et pourquoi pas, parce que ttilin akkagi kra n lewqat n lfareɣ akkagi, nekk cukkeɣ ad yili yiwwas ad d-iǧelleb ifeṭṭiwej akkagi, ad d-isbeggen taɣect n teqbaylit. Ala dɣa mi d-temmeslayeḍ ɣef taɣect n teqbaylit. Sani tewweḍ akka tura taɣect n teqbaylit di tallit-agi i deg nella? Nekk dɣa ur ttuɣ ur d-kemmleɣ ara, axaṭer yiwwas daɣen walaɣ yiwen yenna-yas cceɛbi, cceɛbi, nekk ad d-iniɣ ayen ttxemmimeɣ, cceɛbi, wigad yettuɣalen ar cceɛbi, cceɛbi, nekk ɣur-i c'est une régression. Ce n'est pas pour critiquer la chanson cceɛbi. La chanson cceɛbi, taɣect am tuɣac wiyaḍ, d'ailleurs, cceɛbi, le mot cceɛbi-agi, c'est tout le folklore qui est cceɛbi. Llan wigad tura, fuma ayɣer i yuɣalen ar cceɛbi? Mačči akkagi kan i yuɣalen ar cceɛbi, i ten-yerran ar cceɛbi, d Maɛṭub i ten-yerran ar cceɛbi. Maɛṭub yewwi-d ajdid di cceɛbi, ma yella même balak yewwi-d cwiṭ di lmusiqa, yerna-d ayen yellan deg yiman-is di cceɛbi, yewwi-d ajdid sɣur-s. Ma yella d wiyaḍ uɣalen akk ar cceɛbi, il n'apporte rien du tout. Et le retour à la chanson cceɛbi, c'est une régression, c'est un retour à 1930. Axaṭer tura nkumpari les années 70 i d-yefkan Yidir, i d-yefkan Ferḥat, i d-yefkan Ǧamal Ɛellam. Mbeɛd ad nuɣal ar cceɛbi, c'est une grande régression. Voilà. Nekk s yiman-iw, ur yi-d-testeqsaḍ ara, axaṭer balak ur teẓriḍ ara, jebdeɣ iman-iw si 75 armi d 82, ur ɣennaɣ ara. C'est une des raisons i s jebdeɣ iman-iw ɣef leɣna, parce que yennulfa-d le moderne, u fehmeɣ belli ilaq le moderne, nekkini seg wigad yettɣennin traditionnel, traditionnel-agi ilaq ad yuɣal de côté. Malheureusement, newweḍ armi d 82, le moderne-nni il n'a rien donné, ça veut dire, ur ikemmel ara abrid-is ar zdat. Et puis walaɣ daɣen nekkni tamɛict nɛic, les problèmes, et ainsi de suite, ilaq ad d-ijjiq. Nuɣal en 82, uɣal ɣer leɣna. Wanag ttaxreɣ-as, d yiwet n lḥaǧa i s-yestaxren ɣef leɣna, le moderne. 82, tuɣal. 82, j'ai repris, uɣal ɣer ccna. Xaṭer walaɣ belli mazal la chanson traditionnelle tلعب rôle-ines. Mais la chanson traditionnelle, Dda Sliman, cukkeɣ ar ass-a, mazal-itt encore, elle joue un très grand rôle. Le fait que Icennayen-agi tura ttuɣalen ɣer deffir, justement, la reprise i xeddmen, ttɛawaden di tuɣac tiqdimin. Ahat d ayagi. Non, tura tuɣac, tura yiwwas deg useggas aṭar-nni qqaren, yiwwas yiwen uɣennay akkagi ad iɛawed i taɣect, mais à condition daɣen ad s-d-ifk ajdid, ad s-d-ifk lḥaǧa nniḍen. Mais yella ad tafeḍ win akken tt-icnan, icennu-tt axir-as netta s-iɛawed, nekk je pense que wagi d asabuṭi. Yernu c'est des cassettes entières. S 10 tuɣac, s 15, yallah, bu ma, et puis uɣalen akk malen s aɛawad-agi n tuɣac tiqdimin. Ilaq ad nmel kra n wejdid, axaṭer mi neqqim akkagi, tuɣalin ar deffir. La responsabilité da ur tuɣal ara ɣer kra les éditeurs i yessuturen akkenni, c'est une question. Les éditeurs, ad yi-tsemḥeḍ, les éditeurs, c'est des commerçants avant tout. Ce n'est pas bac ad tiyita ad wteɣ deg-sen. L'éditeur ad iruḥ ad iqemmer idrimen-is bac ad d-yawi idrimen, ur yettqemmar ara idrimen-is, llan wid yeqqaren arǧu wahi ad ixdem la culture. La culture ur tettɛic ara la culture. Subḥan Allah, c'est un commerçant. Ilaq ad iẓer amek ad d-yawi, ad yefk frak ad d-yawi zin. L'éditeur, ma yella ṭṭalaben-as-d flan neɣ flan, ḥemmlen zzedwat, zzedwat, ur yettqemmar ara idrimen-is, ayen ur d-nettawi ara idrimen. C'est tout à fait normal, tagi. Ɣef waya, keččini ur k-iɛic ara ccna, tdewreḍ-tt ɣer le commerce, neɣ si zik-ik d commerçant? Non, non, nekk nniɣ-ak si zik, xḍiɣ, d'ailleurs, lliɣ, aṭas n leḥwayeǧ i da xeddmen, ass-agi tent-xeddmen, nekk ur tent-xdimeɣ ara zik. Lliɣ zik di Fransa, ifennanen yakk ttcennun di leqhawi. Nekk, asmi wwḍeɣ ɣer dinna, bon, lliɣ ttwaḥettmeɣ ad d-ɛeddiɣ ula d nekkini si leqhawi bac ad yi-ssinen medden. Mi xedmeɣ-tt waḥed aseggas, uɣaleɣ jebdeɣ iman-iw. Axaṭer ayɣer walaɣ-tt belli d timmetrit. D ṭṭyaḥa. Subḥan Allah. Ad truḥeḍ ad tesxeṣṣareḍ di lqahwa, ad iruḥ s war frak, awi-yi-d Umm Keltum, awi-yi-d Rabaḥ Deryasa, awi-yi-d ṭṭbaṭeb, ayɣer? Axaṭer terra-ten tmara ad xeddmen akken, ayɣer ur xeddmen ara? Isma yeḥfeḍ tagiṭart neɣ yexdem yiwet n tḍebsit akkagi, mbeɛd ad iruḥ ad yettqellib ad iɛic s lfen, alors que netta ur yettɛic ara s lfen. Nekkini, uɣaleɣ jebdeɣ iman-iw si lqahwa, ur ttqeṣṣireɣ ara di lqahwi, yernu je fais pas de contradiction iman-iw. Xedmeɣ taɣect n tura d ṣṣeḥ terwi, ad ttekritikiɣ iqehwaǧiyen i teẓẓgen atmaten-nsen di Fransa, u nekkini ad ten-teẓẓgeɣ ma asen-cennuɣ di lqahwi, ad tili yeznuzuy lbirra 600 franc, ad tt-yerr 700 franc, netta ad yerr idrimen ar leqjer, nekkini ad ttmeddiḥeɣ dinna di lqahwa-ines, u yernu ad ssencaweɣ atmaten-iw. Alors uɣaleɣ jebdeɣ iman-iw, ur ttɣenniɣ ara di lqahwi. Mais, justement, tettmeslayeḍ akka. Nitni, les jeunes n tura, iban mazal-iten ar tura ɛicen di lqahwi. Nekk ɣur-i ccnawi n lqahwi, am wakken i sen-qqaren, c'est des troubadours, c'est des, je sais pas, nekk ɣur-i, surtout lawan ideg i nella tura, d lɛib. Tebɣiḍ ad tecnuḍ, yella umkan n ccnawi. Llan wigad s-iqqaren, dagi tura ma tḥessis i tilivizyu n Lezzayer-agi, ad d-sɛeddayen, bon, lekter d aɛraben i d-yettɛeddin, nitni yesteqsayen, lḥukuma tefka-yar les moyens, mais nitni i yeṭṭeyyiḥen s yiman-nsen d imezwura. Ma xedmen, ma tili zzenzla di Cclef, ad ruḥen ad steqsin ɣef les artistes algériens, ad ten-id-awin ad ɣennin baṭel, ma xedmen la fête du 1er novembre neɣ 5 juillet, ruḥen ad d-awin Majda Ṛumi. Ih, ur yesɛi ara nnif, ad ixdem lqima i yiman-is qbel netta iman-is, mbeɛd ad s-xedmen i wiyaḍ lqima. Ini-as, qqaren-as taɛref, ɛezz ruḥ-k, iɛezz-ik nnas. Ama yella netta iḥar melmi ara iwali ma taqadumt-is di tilivizyu, mbeɛd ad yettkritiki, netta i iɛefsen ɣef yiman-is s yiman-is. Da, temmeslayeḍ-d akka ɣef tilivizyu, keččini waqila, jamais akka kan, ulac ass i d-iɛeddan. Yiwwas i d-innulfa akkagi yiwen, akkagi yernu d yiwen i d-yewwin akken ad d-ɛeddiɣ di tilivizyu, xedmen-iyi-d ccerṭ, ur ilaq ara taɣect-agi, ur ilaq ara amcic dayem d amcic, ur ilaq ara tura d ṣṣeḥ terwi, nniɣ-as nekk d tid i bɣiɣ ad ɣenniɣ. Nekkini ur, subḥan Allah, tura daɣ d-sɛeddi ma kan cennu yiwen n ccna, mkul yiwen d acu ad yecnu. Ma yella d tigi, ad tent-id-cnuɣ, ma yella mačči d tigi, ur tent-id-cennuɣ ara. Dɣa, tanemmirt a Dda Sliman, neḥbes kan akka tura. Ad d-nsel daɣ makin yiwet n taɣect tis snat ara d aɣ-d-tawiḍ. Ulac uɣilif.